Hay personas que entran a una habitación y sin decir una sola palabra, algo cambia. La conversación baja, las miradas se desvían, el ambiente se recalibra. No es altura, no es dinero, no es agresividad. Es algo que la neurociencia lleva décadas estudiando y que casi nadie en tu círculo conoce. Se llama regulación de dominancia cognitiva y tú puedes construirla. La sociedad te dijo que para ser respetado necesitas hablar más fuerte. La neurociencia dice exactamente lo contrario. Y hoy vas a entender por qué. Tu cerebro tiene un sistema de detección de amenazas que lleva 200.000 años activo. Se llama amígdala y su trabajo es escanear cada persona que entra a tu espacio y clasificarla en dos categorías: amenaza o seguro. Cuando alguien es impredecible emocionalmente, cuando no puedes leerlo, cuando no reacciona como se supone que debe reaccionar, tu amígdala lo clasifica automáticamente como amenaza, no porque sea peligroso, sino porque no puede controlarlo. La calma no es pasividad, es el estado neurológico que más activa la percepción de dominio en los demás. Estudios de psicología social lo confirman. La persona que menos reacciona en un conflicto es percibida inconscientemente como la más poderosa. Piénsalo. En cualquier argumento que hayas presenciado, ¿quién ganó realmente? ¿El que levantó la voz o el que no necesitó hacerlo? El silencio estratégico es el recurso más mal entendido de la comunicación humana. La mayoría de personas tiene miedo al silencio. Cuando hay una pausa de más de 3 segundos en una conversación, el 90% lo llena, con palabras innecesarias, con risas nerviosas, con información que no tenían planeado dar. 3 segundos. Eso es todo lo que necesitas esperar. Cuando alguien termine de hablar, no respondas de inmediato. Deja que el silencio ocupe el espacio. 1, 2, 3. Eso que acabas de sentir, esa incomodidad leve, eso es exactamente lo que siente la otra persona. Y en ese estado, tu respuesta tiene el doble de peso. El silencio no es vacío, es presión. Presión psicológica, que obliga al otro a revelar más de lo que planeaba. Los negociadores de élite, los terapeutas, los interrogadores, todos usan el mismo principio. No porque sea una manipulación, sino porque es la forma más honesta de comunicación que existe. Cuando no necesitas llenar el espacio, demuestras que no necesitas aprobación. Y una persona que no necesita tu aprobación es una persona que no puedes manejar. Aquí es donde la neurociencia se vuelve interesante. Cuando tu sistema nervioso opera en estado de calma real, no actuada, tu corteza prefrontal toma el control. Esa es la parte de tu cerebro que procesa el lenguaje, las decisiones y la lectura social. Mientras tanto, tu cortisol baja, tu ritmo cardíaco se estabiliza y tu voz adquiere una frecuencia que el cerebro ajeno percibe como seguridad. No es magia, es biología. El tono de voz de una persona en estado de calma activa las mismas neuronas espejo que activa la presencia de un líder natural. Marcus Aurelio gobernó el imperio más grande de la historia antigua. Millones de personas, guerras constantes, traición política permanente. ¿Y cómo pasaba sus mañanas? Escribiendo sobre cómo no perder la calma, no sobre cómo conquistar, sobre cómo no reaccionar, porque entendió algo que la neurociencia tardó 2000 años en demostrar. El sistema nervioso que controlas controla la habitación. Si eres de los que prefieren construir su calma antes de reaccionar al caos, escribe en los comentarios la palabra mente fría. Necesito saber quiénes son los que llegaron hasta aquí. Tu cuerpo lleva hablando antes de que abras la boca. El problema es que la mayoría no controla lo que dice. La postura no refleja tu estado mental. Lo crea.
2 minutos en posición de apertura corporal aumentan la testosterona un 20% y reducen el cortisol un 25%. No es motivación, es química. Ahora mismo, donde estés, sube los hombros y bájalos despacio. Abre el pecho. Coloca las manos donde puedan verse. Sientes ese cambio. Eso no es postura, es señalización de dominio. Observa a cualquier animal en la cima de su ecosistema. No se mueve de más, no gesticula sin razón. Existe con una economía de movimiento que comunica una sola cosa. No necesita demostrar nada. Las manos quietas señalan control. Las manos inquietas señalan ansiedad. La velocidad al hablar revela el nivel de nerviosismo. Bajar el ritmo de tu voz 3 puntos por debajo de lo normal es suficiente para cambiar cómo te perciben en una conversación. El mundo moderno recompensa la velocidad. El cerebro antiguo respeta la lentitud deliberada y el contacto visual. No agresivo, no esquivo, fijo y tranquilo. El contacto visual sostenido en calma activa en el otro una respuesta automática de respeto. No porque lo hayas pedido, sino porque lo comunicaste, sin palabras. Las emociones son contagiosas. Los científicos lo llaman contagión emocional, y es el mecanismo más explotado y menos comprendido de la dinámica social. Cuando alguien pierde el control en tu presencia, su sistema nervioso está buscando una referencia, está buscando un estado emocional al que anclarse. Si tú subes tu intensidad para igualar la de ellos, les das exactamente lo que necesitan. Validación, combustible, escalada. Pero si bajas, si tu voz se vuelve más lenta, más baja, más estable. Algo fascinante sucede. Su sistema nervioso comienza a sincronizarse con el tuyo. Esto no es manipulación, es física social. La emoción más regulada en una habitación tiende a dominar el estado colectivo. Te conviertes en el termostato, no en el termómetro. La próxima vez que alguien intente arrastrarte a su caos, baja tu voz un tono. Ralentiza tu respiración. Mantén la mirada, no porque estés fingiendo calma, sino porque entiendes algo que ellos no. Quien controla su estado emocional, controla el estado del espacio. La mente fría no es un rasgo de personalidad, es una habilidad construida, y como toda habilidad, se construye en los momentos en que nadie te está mirando. 8 semanas. Ese es el tiempo que necesita tu sistema nervioso para recablear patrones de reactividad. No es meditación vaga, es entrenamiento deliberado. Cada mañana, antes de que el mundo entre, 5 minutos de respiración controlada. Inhala, 4 segundos. Retén, 7. Exhala, 8. Esto no es un ritual espiritual, es una instrucción directa a tu nervio vago para bajar el estado de alerta de tu sistema nervioso. Bioquímicamente, no puedes mantener la ansiedad mientras respiras así. Luego, 5 minutos frente a un espejo. No para arreglarte, para hacer contacto visual contigo mismo y sostenerlo. La mayoría no puede durar 10 segundos, porque mirarte sin desviar la mirada le enseña a tu sistema nervioso que el contacto visual es seguridad, no amenaza. 2 semanas para que tú lo notes, 4 semanas para que los demás lo sientan, 8 semanas para que ya no sea un esfuerzo. Llegas a un punto donde ya no estás practicando la calma. La calma eres tú, a nivel celular. No dominas hablando, dominas existiendo.